haike borom ganang no puila no lamsogo tai hambaya pharo to jotono khulumbaika hambai ke borom ganang no puila no sungnai nung to khoroksa koklop nai angkai ok koklop angkai to abo kogrobai ni kaise bede klayo angko ok kogrobai ni haparo nung tangai wansuka je koklop senari bagi puila to koklop no senani ang wansuk jagia wansuk mani kaisa no ano lama rumani abo angka ani no kaisa pia sudan no deborma thei thanganai Nobel sinai chini kothma yung sinai bini nok bai ani nok bisi chal thaya bo hangke charai rokno belakena hamjabu asumai roko anga pro class 5 poribo class 5 pori pro bo bisi rogong na borom ganang abo 82 balokha asumayo hangke bini no kaisa buprang jikni musla ang bai yar khau ko yar bai ang bong nok rogo berayo apro oi charai phagradi ni ringkha hangkani bumung sungo hangkani ni numano phasabo ni sungani pore porichoi mankha kena o numba no pias nuno klaible gang saimon ni sakabon apro simi wano kaisa jati kaisa chipuncha magazine ICT theke ongkhomani abano porigini yafarka hangkaboni pore hanga bo porioi khub khana tokjaka achatibo seinirok taubo baksa kathang tongko abon bisingo tabuk sunil deborma hangke thei thangka chini dasamlal bini sijak hangke kumut bihari jang kumut ranjan ini kaisa sejak ke komolia deborma ini sejak akhirok mani khub ang apruke kisah khabasaka angka semuyo pia sawo aboni je jati oronung bo seir hormon abahai no kok kaham kesar kata oke ang senior yang pia ni ang saka oke reng yakya bo kroi seikang keno loyeng nai rubur nai nai samani ya ulo kaisa kaisa soba hayo telang thangka soba hayo telang pro ang khanaka chini borogo sinai bisi trei ambagai koprok agok maya ar ekdige tabuk school rogo chalu khlaika khlainyan bagwan teruk nok rogo bo abo hai kok borok ni bagai kok borok kok sitok jagai tong ke nor bo jodi sikang ke kaisa sikreng nai dofabo chubajak nai ngkau paike samani pore angasek grotol se ke apropano angke besirba ke খেলাধুলা তাই বুনো ভাইকে সুবারমান abo ani agin simino target ba ani je thago bini je naharmun obong khane aito mana buno subanani borom ganang kai nini kok do sala sasoy masmanjo ngai nini kok ni bising tino sengsika nang to khoroksa thung hamjang nai se tongmani haipa nang abo haike nini pia bai abo haike sajak mani ulo nang teruk kai khabera ka na khabera oi nang seinao yagra kha ni mano ga yagra mani ulo nang tabu khai jorao muitu da mankho bok koklo phai ka ba koktang nang seina changmani asomoyo ang wansoka ang musuine sinu dinile nei subsekya 1983 tirasi bishono wansuk ma ne kaisa sekya wansuk abo khub ani asomoyo ang nuk nangjaka angke school bo afruno chini rungnogo onup nei kaisa teacher
Onukdev Borma dan aku Bhattacharya Bhattacharya oke bo thangka abo thangmani pore जों जखन स्कुल माथो थांबो सारिक सारिको bo khoroksa phungnai tongmani tai phungnai phono bo hungke ophai emon bini wansok mung tiprasa wansa bin thani kono kri jotono palkhe tonglai bo sarik sariko afro a rungno kanao bo paratong pro mato जों khela thangnan phaipru kano जों khela thangbai jokon bathago asomake फाइदि yang oro kutumlai kok salai nei ringi kobita saiknaru kobita saiknaru ka keno banglani kok bangla kok lobrok angka pruke uje pia samobai u sar samobai tebang bukhaba sawoi obo sija tamo khani wansukma angkai borong ganang abo kisa sungno ke khanare kai chane karo tamgai hamba woni ni puila siman koklo kisa khana nai ingkai wansuk ke nugo kaham khania ota kurok obo kurok ayang uyang wansuk yawi wansuk di laka pori makaha laka pori ke nuknai sinai kaham wansuk na rengnai loko borom manai tabuk no jora tabuk no cerai samung sereng na jora khabai musung bo jora manglak yago kopulung engnai samung bura angkhlai serang tongphono manglak khakulok tangui mokol tongibo mokol nuglak musung tongibo serang masuk tangi manglak yak cugyang nai tabuk na cerai tabuk na jora samung sereng na jora samung renggui tangi manglak thongarok kalai tongnai burang khalai o takurok o bukurok tabuk na cerai tabuk na jora samung sereng na jora ayang uyang wansuk yawi wansugi pori dikebang sakaham hungke khapang serangnai panthorong ongkhoroi thanglainya nangnai wansugi phaidi lokoni samung tangi nailinai ereng tatongdi samung yagredi ma phani kokno khunjo kandi ma phadagi ma kasumai tangdi porima ulo bai thungli tongmung chamung kaham serengna jora tabuk no cerai tabuk no jora belai khana to ka borong ganang ni koklok oboto nang tai pok mangla ange hamba nen langmo puila kokro baine haparo o koklok baine nung changmani wansuk mo ga belai khe no khani ni koklobo belai khe wansuk ma kuthu wansuk ni nung obosai ka ke tabu bisi kubang mas kango nang seipano tabu khai jorabo o ni no koklok nangai tung tamba tabu jorabo singna sikai no go sini hodao noknu khungo buma farang ganang ri ganang mai kuplung tongo haibano busarok joto nukhungni busarok khasiwi puriya porinane aguli rogo rohoro phiaba borong mongni musung tei sakni tongthok tei tonglai ke tabu khai jorao nino koklopne belai khe nangmani hai angwa ma wansuka tangi himba sini dofani kwangma sarerok tabu lam kahamani tongo phiaba lam korolai tongo o juda hamya bai kubului joto hodani joto sarerok to kubulya phiaba sing abo jora sung nugui tongo sini hodan bising baksa korolai tongo ngai borom ganang nung sarerok no haikabo hodani siklarok no tui nang asuk bisikubang mas sekango wansuka ke tabu khai jorao sing sini hodao nasik naikhai o okok baine gedaljak kubangma nukhungni cherairok baksa khasiwoi kahamungui tongo phiaba baksa lama korolai tongo abo rongno tui tabu khai jorao khe nang haino hai teisa nino wansukmung abo hai koklob rok sinani khadai berak haikeba chera changka apuni yakolono ang teruk changka jokhon ang high school sohika ang keno uskulo uje onupchar bo magazine khlaiani changka Ongkur abo ongkur ka to
sin kok borok bai wansuk nai kya bo yaring mas na blai yaring ba bumuk bung engka somoyo magazine ni je committee o anu durkha class 6 bor rung no ko pori hui tong ka Jompujola high school tongmani abo ulo porborti somoy ke aboni bisa bisni ulo sudonna deborma mukumungri ringjakha school ongkur nei te ngai borom gana ngora te kisa ko kebeng ma hai ngai thango seng hastini kaibu siktong sini kogro bai bula hini seng rotuk na thangtini rotuk khutuk na lei thini wo bumuk khni kaise mano abo jompui jela rungnok bai krungjak nga a bumuk bai nang tabuk samani ya ongkur onu borto jajjo kom thingi karima bai abo gadal jakda abo emne gadal jak no himano abo bini ছাত্র rokni no phol emon ke ani wansukung bai ani takyung bai no tabuk je phurungne bokrok dormocharon jomatia bono ang sawi ang bochuba sui obumuk kari lepija mara kok phili kari jakhata bo ongkur tongmani bumuk hui thangka ngka apni ya kulo bonang tebo bisipurum no kari din samani bopia kari malia tabu abo bisawo kangsa kari na kok tongmani ngka abo jeu thangnai bisa sekang kari ka apo a kangsa no kang busu kari jakhana obumuk kangsa no kari jak ongkurni ulo kok mana mungslai kari jangman ulo kangsa na kari jaksi kangsa no ngka amo to belai wana nani kok no tini ongkur ni bumuk ngai simia sengte bo tai sini kubun kogro bai blai rok no bo sengnai khe nogo jora kaisao kari jago ngai abo bisi kebang sal kebang rong bichoria abo seng joton go sitai tumong bo kelai kiti klai baksa bisi tam bisi broi bisi ba bisi dok abo haike salmai dongo pia bo kubun dofani bro naithotok khai tuidului naikuli kari lema hai sinwa abo hai kri kai borom gadang seng kogro bai blaino jehetu khursa jakhaba abono tui seng wansuk laina angnin thani tabuk sinamo sungmani khai o kogro bai blai tini ongkurni bumuk ngai abo bumuk persuk manlia abo hai tai kubun nugui tongmani seng abo kubun kogro bai blai ro sorlai mania ko chornani bagi khai seng tamo khlaita nini wansuk mani botte obo joya khlai bisibrum no ongkhori tongnani khlai kyangke tongnani ba tonnani aw wansok tai jara karine ro abo jagao ang kaisa no tabuk o ani je nukmani o tabuk sajora chini borok ni o ke udduk nawi ba khabai muchungoi karine bangmo tikno ba tangnani muchungnai samung tangnai tongo tikno tui dulnai botongo pia chini o hoda do phawo ken jago o kokro bai blai ha ko koklok kothma kombes jotono silayo kobo karika sapok jaka pia chini khe o kisa o ingreji bai hingke ibu no আর চিনি কপাই কবা মুসু নইমানো আপনো মুসু লাইমা বো কিসা তঙ্গো একদিকে তে কাইসা খাকতা পাছিং তাই বাবাই সাংকে চিনি বরগো পরিনাই রক কিসা সুদি সিনে করি খানি করি নিসাও ফিয়া যে সিনে মুসুनाय रोंरुंया बो काइसा वानसगै बिनि बखानि वानसगै सैख्या बिनि बागै सैख्या बाचाराय रकनो बुजगनान बागै सिख्या बा हदा तफानि बरनो बुजगनान बागै सिख्या आबो किन्तु सठिक लामा दामान खामाया आबो वानसगिना जायगा परिजागियानि बागै बा बिनाबो जाखा जाया अबो जों जे कक खेरेक हायाकबा क्रिटिसिजम खालायनाबो बा समालोचना भगवानजी बेंके समालोचना खालायजागिया आम बागै उ जे सैनायरबो बिनि सैमानि बोसोक स्टेन्डार्ड ओंखा ओंयादा ओंखा bo sereng man piang itu ka abo hai janija sukti manti silemane logi logi wo a borok no sajawi kai sengkai abo hai simongo sajalayawi bahai ke khoroksa sasai tongmani sei tongmani bini mungdang no bini kok de pirjak no
abono tei se musulai haman musulai kok opai ga musulai abo bai to sini kok borok ni hamkrai thai hamkrai ya ga abon bagai no seng silai tongman logi logi wo uklogo tongoi seng kok ni bising tei no silemen bising tei sajalang nangai haisi sajamani bising bo constructive na nangai mane abo chasanani bagai na nangai ta khoroksa borok to wansung ma kuthuk wansung ni sui ga aro nang kok thena bai sajai rekhai tangla haisi nable kok thena bai sajai rekhing ya aro kok kuthuk banyo ba hai ka bono binaro hoito ba kaisa kusu saya phanu mano kok satani wo jorano base khlai suyu maximum no hoito ba kaisa kusu agini no hoito ba buskang wansuki sijago pia u je situation u je jora obono tui no maximum borok no kabang ku borok no ba kabang ku senya kereng no siyu abon bagai u jora bai kothoi tongmani somoyo ba bo khaba chai tongmani somoyo sinai bo khaba sanan jora wo ngiangai thang kaboi to gai thanga khabayo abon bagai karinai motharo abo je mansa dakti khlai samsa sar gai sinai ro bo phanmannai khaba sanai gai tini motha kaise ya abo hai sini tai kubon motharo bo abo hai nang ngai tongmani ma kebo buskang wa agu phainai kri hai go to sini tebo sinai bangai tongo phia bijap sini ongkhori angai tong garo sini kasaja khani man kaisa kasaja kam bagai ang tega thajing no kokno sanung chungo muke tai kaisa kothuma ni kaisa tongo abo complete abo tabo je kono সংস্থা or khangke sapok mano ya ang niji sapna ni bawi tong sakno garo kebo boini thani ya par ka babo dugo hai ka ba leru muka ang sabok angkele tatin sabok mano awon pia kisa u rang kusa rok cuk tiani bagai rok kebo yagri meyang tong oke apa itongo oke teke tongo sini borok rok ni thumu je khela dula no kokon sabai apa ini bo kaisa complete boy tongo abo tabu je kaisa kusu saya tu tong abono nanyan bagi ang khoroksa sikirni yako yaparja bini aro ni man khangke ang abo sapnai abo naifili naijak man holo nangabo karinani saitok naita kabo hongke ang opai keno ngoka chini borok ni bisingo ba chini o haste hongke obo kaisa kebung chini suithai no tui je okhor no tui abon bagi ang international language ni mano ba tabuk je इंग्रेजी bai abo suikya muka abo ang bangla अनुवाद khlai kaisa kok borok bai bo suinai muka abo to इंग्रेजी bai publish khlai krane roman sitai bai ओमफ्राय nen to kwangma samung sang khanaka buskang salote bo karijak nai tebo abo borok sinai ni suimung rok no nuknai ge borom ganang ni suimung puila oto sang wansuk mung bale wansuk mung gothok sini hodani cherai rokno khasiang tongmani lam korai tongman rokno nang lam kekrgo tupnani ni koklop ni bising tin sai toka ka ba hai sisaromung abo hai sisaromung rokno karei nin tai koklobo bo hai kokmung rokno nang ni koklop ni bising tei borok ni thani nang pinnani hai ka ba nang sei pai kha abo hai tai kok thai rok ni kokmung kok thai nin sakbai thang sijak ro tore to ani koklop ni bising oro kisa kebengai hana hai sana nang pir borong bonang no baksa to sasmai na haparok legai khumbar hapung hatai no susawoi abo hai rok simarok nugo ngai ni simung khai ni simungo ni koklop rogo kha abo hai bahai rok reto ani koklop sitani wo je kaibri boyong ka o jaga hangke charai rok ma sicharnani dofani jara উচ্চ শিক্ষিত বা মধ্য যে মাঝামাঝি শিক্ষিত তাই যে সামুং হুমুং tangi tongnai borokno kaham katebo wansograni obono kabangkok sijak khasi sarang kana ang je kokti samane abo hairogole gobang kubul jagya nakiba yagra jagya emne yak rejak tongo kaisa kusu boyo ani o kaibri boyo 4-5 ta apai kisa chasmai bam tei agini kok muitu mane
Angbo nini koklok roma puri ka borom gana neng poksuka ne kaisa nini koklok tong engkai abo neng tabuk sengno puri khenarnani abo hai tori tong neng poksuka abo bo neng kusuk kuthu gothangai no neng a koklok sinani sai tok belai khena tok abo bo tumung tongkai khenar abo ke chini o khumolongo kaisa magazine seithani wo kok borok nai kok borok nai seithani wo ang rohmani kok rubai blayo ta kok rubai blayo nungka bo tabu koro bo boyo ang khabo kisa mutu se klai mala tumung kering tong khai tai juda phano tai kubun phano ke emne ucho sikhito rok chini take chini o kok rubai ba chini kok borok hamtani chachatani wo borok ni saitok mung ba borok ni wansok mung bo asuk kebang ku nukjagya ani mokolo ba ani tabuk mane sini sinai nungnar mane buskanga agugui thanya ukuluk mangsu usulnai kebang usulai kebang tam ka handi borok jodi chini borok ni kokno soisina hamjagoi tong ke ai officer bom khachini borok ni bisingo TCS officer to tonguno doctor engineer tongu uka sangto chini borok ni bisingo sijak mujak borok na song aboni ya bola sang jara राजनीतिक खालायनाय गाहामकुक नेता बरनो जों वानसुको चिनि फादानि सामं थांनाय सिजाक मुचाक फिया बरकनि मुचुंमानि बा चासारनानि क्षेत्रे चासारनानि ओ हाबावो वानसुक मुं बिसि मुक्ता गया आं गोबां फाइ बरक रगय कक साका बरकनि साक बायथां हामनानि बा बंनि परिबार हामनानि अबसिमसे गोबांखौ percentage wansuk sakbai thangne kok haike bas sa mane nukhungle kok no simi wansuk layo tai nini kok dofani bage wansuk nei belai keseng sing wansuk pia kom manta abo belai khena nango tangi himba sini kok ba sinai bangai tongo druk ga biza bo ungyang yang pano silai tong karijak tongo phia ba karijak phana abono khuk tangnai krei painai krei hingka to sini kok ro bainai ari sini kok nari wari maya engkai borong gana nang obo hai kok kaham ti saka ga obono rugui nang nin thane sungmung kaisa sungna musungka sini kok borok kok ni tai kok ro bainari forna ni engkai o bijab pirjak nani bagai sini boba hai khlai dai tamni himba sung bisi brum sini agartala book fair hai ka bijab tero sungnugo थांनाय बाङो गोबांमा फियाबा बिजाब पाइनाय बेलायखेनो सिनि बिसुंखौ केसे गाबो बुंग्रोनानि बागै बरंनि थानिवा सिनि कग्रबायना हामजाग्रोनानि बागै सिनि ककना हामजाग्रोनानि बागै ताम खायदे सिनि चिनि ओ कग्रबाय बा चिनि कक न आवाय थानिवो तेबो गाहाम खायै मा आवायने चिनि जारा आं थाजिमो साका जारा kaham sijak ba kaham porijak kaham chakri khlai tongnai borok jodi tebo chuba mung kisar sekangi phaikangke chini obo tebo sakawa ba sekangi thangman chini turuk sini kok tai kok robainari fuar jaknai chini tabugromni jara rang puisa sukya borno chung khorok tam kisa rakhangke no kaisa boy karinaro ba tiklainani sapugui obo tukla khaima tongta borong ngrang ka sang nini kok no bisungti na khna ka sini borok sakangai phainani sai usuli thangnai mangsa kabang gangkai sini kok borok seitai makhang mane hake bijab kari jangmani to bisi kubang ma kebangka bisi rasan chebe kubang hanai norok khai sikrang rong no bisungti na sungkana ka ngai o bisi rasan se kubang mane ulobo tabuk bo sini borok usul jar bijab kari jagai tongo phiaba bijab no sungno bijab sini kok borok no bijak sin borok no muani phnangi maya ko o muani phnang maya mayang mane uklugo bobo hai pher tong na ni wansu sinai rong ni boda aro kise bel mung tong na abo painai rok hake ba khuk tangai painai rok simi dabo aboni barja khosata a pher ni o pherong ke ang je wansuk mani ke jara sinai rok bo teksa sekangi ma phaidai lasiawoi isa dolbai masalane haya ka ba khorok tam khorok buri milifano bijab kari mano
sekangai phaiba simidang no nake je seinai bini seimungobo takisa kok kuthuk mane tam je kok bokhiri ganang gereng kebang bini bufang fangsani yarung kubang mahai sini kok lopanung tung kothma opanung tung abo hai sini yaring surklenya nangoni wada wansu abo bo nangai tong na abo bo nangai tong obo ngau pai je u seng kok tang sejani hingke joto kok kalai bai suyei chini sarai rokno khaba sari man khangke chau ar kok lobo hingke kisa kuthuk je kok bokri kok thaisa banyo kebang ma busine ja o phairok dalogoi sekyangke khom nai hingkau jara sijak mukjak hayakaba kisa boyos korok chini lama hoknai rok borok bo sarai rokno koklop porimani yagulo hamjagei borok tebo talamnani bagei borok yak sonai hingke tabuk jora chini je sine rok jaito gui tongo kok bokri sineni pia uje agi je sine rok borok sut tabuk jara sikla borok agini kok hayaka pura burichik rokni kok kesam rok bisi khanalia awon bagi bo kok kuthuk agini samung no borok pisa borok manthaya awon bagi asim abo hai kok kuthuk rok simung lo nukjagya ta tongo belai keseng ko obono ko nan thanga ke borok je agini sui thangnai chini sekang yak chonai rok ba yak lama hoknai rok borokni bijab rok jeng poriwi nai thai borong gorang kai nen thani kubang ma kok kaham kok nangkong marok sengkhanaka ga sengsini pandane paithak bukhagon hinmano phia babun se sekang nini kok lok khanamnai nang taitangsa abo naitugui khanar jabe nini kok lok te kaisa ang tangni sai kana ron obongkha khabomya ani koklopni je boyni berem abongke khabai bang puilani boy khabai kerungjak tani na koklob puilani boy khasra obang sai sejung karika sakbai thangni haikaba sakni solani kari wino karika khasra abo to nang belai bukha ganang ngai no abo hai samung ka toro mai manta aboni yagulo khumolongni ngai haikaba titi edisini ngai kangni kari jaka khabomya tai khachu nuka aboni yagulo te kaisa khakwar aboke nuko kokrok directory ning karika nuka tabuk je complete boy tongo aboke khakebel kai abo to nen joto bijab bukhabai mangsa kerja khabai mang kerja nuka jagani no chini nukung hamnani taijung khatimung rungani nangu chini borok hingke orkisa kok masanai chini borok hingke kok ba chini khatimungo kisa kom hayakaba geseng nukjago ambagi simani faiding ke tama samung faiding ne ta kisa kok lok khana nai lade khasiya hiksa nukungni hiksa khasiya nukungo bial kagya busa khasiya buma phurungya busa poriya ma phadagiya busa koknaya kahamlungya tomung hamya sangsaro gothogya saisa khasiya nukung kesangya nukung khabomna nukung kokbang ma thagya sahi kwansugya bosor maicaya hasal nuhuya thinang wansugya seler hakra samung rungthaya jaya hiksa khasija nukung chanajak hiksa khasina nango kokbiti chapna nango hamjak nung tongna nango könai khabaksa nango hiksani nukung orono porong nu belai khana to koklo bahai ke nukung hamsana ni bagai nukung khabaksa ke samung tanglai ke tangke nukung bocana nai bosaboteni osong thikke sisaroi bosango
talangi manai kaham khlaiman obo sribani kate kaisa angke chung chin borgo angke ani mokola ekdom baithang nukjak tini samung tangkhangke khana chanani wansukya tini nokana gini ophai tongo tini je mankha 500 taka mankha angke raba mankha angke bo tini no hati ngi phai tini no pairi bukjang thang chuak nusinai hakaba ko wahan tokhan wan paitu sinai aro pan paitu sinai thinang no wansuk mani sini gobang kai nukjakya ngke ophai ngi mano tain dino watui pantui engkhangke jeng bunyaro solok ari manya angke bhai ke sanai buksa ma tonglai belai nangkuk ma ko khai ko banin koklop ne bising te abo sung yang sanani na khenta bu ko khatina rengya kolok na songya hiksa khasiya biriman kagya sai ko lai ma thagya salsani samung salni nango salni chathai phaisa bai chau sai kokbang ma thagya kogono tongo chana rengya chana kemau tongna rengya ke tongna kemau sai kok biti chapna nango barini banta laisa bai engke ber matangi maknina phatik nei songna phaisa ke songo chabaya khibiru khatimung tongna nango sai kok thancha nango nokni sinjoke makhumai khao nukhung birman kalayu kepal yak sungu mogo sai kok thancha nango khakating ya kothok tuyungu phurungi ringya sung sijajak bkha bono phurungi manya sai kwalai ma chaya tobisa hanma kisani kogya bono rutubi manya baknaisa bakha tabu kothoka sai kokpang ma chaya kapal krino kapal rimeya obo kisani kogya khatina rengna nangnai nukung khak changma phainai gobo belai khna toka nukung hamsana ningangkai je buskang nukmani abono sung pairiya oi khatilaina na haike ba sini nukung hamsanai naithoknai sungsanai borok baibo o nukungle hamsuka sanasuka hamjaknai kai obo hai belai nangkukma sini ngai nini koklop ni bisingti borong nang sung nukha serai khasiang tongmani bini khano bahaike sisari manno orokhono khan nukung hamsana ni bagai nang nini koklop ni bisingti tukna ni saithoka ka nang nini koklop ni bisingti no hodani borok no pinna ni saithoka ke tini o pandawo borong nang sung to pandani busugo tabung nin thane obono sung paithak sung mung nin thani bo tini hai salo ba tabu khai salo tini hai salom ka tabu sayak lainai tabu khai jorawo sini kok rubai sini kok ni ari no forna ni bagai tabung ni sikla sini sikla chalai hani tongnai lukubo song katal rok ni bagai nini tam kok kesar mung tong obo hai simung ni samungo sini sikla chalai no ka obono kok kesar no musungo norok je senya kereng rok norok rung ya ni tawan suti norok simani belai kheno senyani belai kheno kereng ang kaisa kusu porika sini Kobrok director nyo ang deputation Haimani Yagulo Chini Gonesh Bai Imang ni Kumar nei Kobro Bai Blai Karika Jorawo Kabang ma chini o hasteni Hasal ni College of Nero Sikla Salero Borok ni Koklop Koktang Manka Manai Kabang maso talo kangsa ke sabu jaka apuro robo ang edit khlainya thangai ma porika kono somoyo ke kasya koisu borong correction khlaika borong sahurinyo opai khlaiman bising tunugo kabang kukno senyerokni one sukma onek kutuk awon bagai norok khat tabaji noroni onek kaham belai kheno kaham norok taibo sidi bijab karinani ngkhangke bahagi karinai obosung chini lai thangnai hayakaba tabuk jara kisapura rajak habaya karjak jara seikrung borongni thaniyo jong bahike sapokman oborongno tui sungui siwui nai jong sapogi mano
hai kebacini haste hapangni tiarai o tongo tai kokborok directory tongo tai edisio tongo khumulungo kokborok language cell ba wing ni borno ribo chung sapogi manu ar sak tudi sapunani musong kangkebo sapogi manu bisile kebangku rang thangya 20 থেকে 25,000 কেন 200-300 কপি কারিমানো কোনো বানো জানে ক্রি তরক কারিনামো সংখ্যা কারিমানো আর অফাইন নরমান কক পেসারান মুসঙ্গ কাহাম নং সিমুং তেবো চিনি বরকনি বাগै নরমনি বাগै সিদি সেই কালাং খাংকে কাইसा মকুमुं नाय अ मकुमुं बुइ नायथुं नायाथुं निनि खाले नों तंथकनाय आं अफाय काइसाले sei kalang mangkha ba seikya nung poriwi nung na tongthoknai nung tongthokjak angke nini bayapsari tongthokjaknai nini kusukuba nini obno poriwi khana tongjaknai chini hoda do pahamtani o jajaknai tai chini kokborok hamkraini bedego obo belai kheno chubamu ngai ke bolong gonang belai ke hambai o jora kisisa bisingo nini paileo hailen bising teben o jora kaham sungur mani bagai nin thane singkwang ma kok nangkukma kok bochelei sini kok rubai sini kok nari sini dofa hamsanani sasanani bagai kok kaham rok nin thani singkhanai manka angkai buskang salo sungtebo kubun kok bothoma rokna tui nangwai salainai tini ni jora ti asung tongsitung hane hainono hambai tai khulumka hambai jotono hambai